ʻo e feituʻulaʻā ko ē, tau ʻunuʻunu ki he ʻOtua ʻi he lotu pea mo e fakafetaʻi. Kaveinga ʻo e efiafi ni, tā pē ia kaveinga ʻo e uike ni. Pehē mai, ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene haofikina kitautolu. Ke tau tūʻuta lelei mai ki he māhina fakaʻosi ʻo e taʻu, ke tau hūfia ʻetau ʻohi fānau ʻoku fai ʻi hotau fāmili, siasi pea mo e fonua, ke maluʻi ai ʻa Tonga pea mo ʻetau fānau. Lēsoni huluhulu, tā pē ia ʻo e ngaahi fakafeangai ʻo e uike ni, 114 ʻo e Saame, 4 pea mo e 5. Pea ne lōmekina kimoutolu ʻi he ngaahi vai, ne laka e vaitafe ʻi heʻetau moʻui, pea ne laka ʻetau moʻui ʻi he vai fāfie lahi. Folofola ia kuo ʻomi ʻe he ʻEiki. Kole ke mou meʻa ke tau hiva 487 ʻo e himi, 487. Sihova ʻElohimi talu ʻitāniti naʻa ke ʻi ai. Ka ko Leona ko hai ne fanongoa, ʻoua ke folofola ke maama mai. ʻI he kamataʻanga teʻeki ke tuʻu ha laʻā pe maama ai. ʻOni pē kotoa mei Simoanoa, ʻoua ke folofola ke maama mai. Nofo poʻuli ē māmani, fuli pē taʻeʻamanaki. Langi kae taʻeʻiloa, Sione ki faʻitoka. Kae haʻu ʻa folofola pea maama mai. Veesi fakaʻosi. Mau fāfā atu pē he Tohi Tapu ʻe tokoni mai. Ka feitaulalo ʻa e ʻatamai ʻunoa, pea ke folofola ke maama mai. ʻOtua taʻengata ē, ʻoku mau hīnga ho lalo vaʻe. He meʻa moʻui fuli pē ʻoku mau fepunaʻaki. moʻoni ē. Kau ʻa langi pea mo māmani ʻe hiki ʻi hoʻo ngeia lahi. ʻIkai ko koe ʻa e ʻOtua ne tauhi homau fāmili, ʻa e ʻEiki ne mau malu ai tālunga ʻemau tamasiʻi. ʻE ʻikai te ke tuku ā, kae ʻoua pē ke ke ʻofa mai. Tuʻu ʻo taimi pea mo ʻitāniti ʻoku mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Sātai, Sihova, ʻEla, ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Talamai ko e ʻaneafi ʻo e moʻui ni, hā pē mo mole he ngaahi toʻutangata, he ko ʻemau moʻui ʻoku taimi siʻi pē. Talamai mau hangē ke ha louʻakau ʻa ʻemau ngangana. Mau lau ʻa e faingamālie ʻo e feituʻulaʻā ko eni, ko e taha ʻi tāpuaki kiate kimautolu. Kuo mau ʻunuʻunu mai ai ki ho tāpanekale haohaoa, ke hiki ʻa e fakafetaʻi pea mo e tuku kolōlia ki he ʻAfiona. He ko e ʻOtua koe talu pea mei tuai ʻa e ʻAfiona. ʻOtua naʻe ʻikai ngaohi, ka ko e ʻOtua naʻe fakatupu mai. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku heʻaki pea mei he feituʻulaʻā ko eni. Taumaiā ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻe tatau pe kākākunga pea mo e ʻAfiona. Talamai ʻoku ke fotu mo mahiki hake ʻi he ʻunivēsi kuo mafola. Pea ko e meʻa moʻui fuli pē ʻoku nau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi pea mo e tuku kolōlia ki he ʻAfiona. Ko e efiafi fakakoloa ko eni, ʻoku mau kau fakataha pea mo e talanoa ʻa e folofola, ʻoku tomeʻe ʻa e ʻalapa, pea fisi pea mo e teleʻa tangi, ke mau fakamoʻoni ko e taha ʻi Sihova koe, ko e ʻOtua koe ʻoku ke motu atu, pea taʻemahakulea ʻa ho ngaahi fakakaukau. Talamai ʻoku tuʻu maʻana ho lahi pea mo ho poto, pea ʻoku ʻoʻou ai pē ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku taau ai pea mo e faingamālie ko eni, ke hiki ʻa e ngeia lahi ʻo e ʻAfiona, ʻa e fakamālō he loto houngaʻia. Talamai kuo afeitaulalo ʻa langi. Mālō hoʻo afe mai, afe mai ki he siasi, afe mai ki homau ngaahi fāmili, ʻe afe mai ki he fonua he ʻaho ni, ʻo langomi homau ngaahi faingataʻaʻia. Pea talamai ke mau tuʻu totonu ai ʻo mālohi, pea ʻoku faingofua e meʻa kotoa pē ʻoku faingataʻa. Ko ia ko e faingamālie ko eni ʻoku mau taimālie ai, kei hoko mai ʻa e ʻAfiona ko homau ʻEiki pea mo homau Fakamoʻui. Taumaiā kuo siva ha ʻamanaki ke mole ʻa fakatuʻamelie. ʻOku kei vaka pē ʻa e ʻAfiona ʻo sino tuai pea ʻuhinga holo. Ko koe pē ʻoku fakatōtōnaua. Ko koe pē ʻoku ʻinuʻia e kona ʻo e fononga. Mautolu he ʻaho ni ko e tuʻu pē, hangē ko e lau ʻa e Saame 9, tuʻu pē homau ʻelelo ke fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Talamai ʻoku ke tokaikolo koe, he ko e Tāpuhā ʻo ʻIsileli ʻa e ʻAfiona. Ko ia ko e faingamālie ko eni ʻOtua, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ke fai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Fongofonga ola pē ʻa e ʻakanga ni. Laumālie pē ʻa Vaifefeka, kae ʻumaʻā houʻeiki. Mālō lelei pē ʻa Kolofoʻanga, Takapu, kae ʻumaʻā e fale, kau matāpule. Mālō laumālie pē ʻa e faifekau, ʻoku ne tauhi ʻa e ngaahi tōkanga ngoue ni. Mālō lelei pē ʻa e faifekau ʻo e ongo potungāue, ʻa e fonua ʻAositelēlia. Mālō lelei pē ʻa e setuata fakalaumālie, kae ʻumaʻā e ʻOtua siʻi ngaahi fofonga ʻo e ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai. Mālō kau he ongo kaungāngāue, talavou pea mo e finemui. Aʻusia ʻemau fānau ʻi he efiafi ni. Taau ke mau hiki ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. He ko e ʻOtua ʻoku mau lotu ki ai, ʻoku ʻOkú ke tokaʻimaʻananga e meʻa kotoa pē. Mau fili atu ʻe ʻOtua siʻi ngaahi fāmili, kau mai ʻOtua siʻi fāmili foʻou ko eni. Kuo kamata ke langa hona fale, langa ʻia koe. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e faingamālie ko eni. Ko ʻemau ʻilo ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe ala māvae mo e ʻOtua. Ka ʻi kau ʻa kau ʻa Sihova he langa, talamai ko e ongosia e kau langa. Ka ʻikai kau ʻa Sihova he leʻo, talamai ʻatunga pē ʻa e tangata leʻo. Talamai ka ʻoku monūʻia e tangata ʻoku fonu ʻene hōfanga. ʻIkai maʻa ia kapau ʻe alea mo e fili he matapā. ʻOtua, ko e efiafi ni ia, ko e efiafi pē ʻo e fakafetaʻi. Ke fakamoʻoni ʻaki siʻi ngaahi fāmili he efiafi ni. Ke mau kau kotoa pē he fakamoʻoni atu. Ka ne taʻeʻoua e kaunga ʻa e ʻEiki. Ke pehē ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Ka ne taʻeʻoua e kaunga ʻa e ʻEiki, ʻe ofi mai ʻa e kakai. Pea naʻa nau folomoʻui kitautolu ʻi he kakaha mai ʻenau houhau. Ne lōmekina kitautolu he ngaahi vai. Ne laka e vaitafe heʻetau moʻui. Pea ne laka ʻetau moʻui he vai fāfia lahi. Mālō Sihova. ʻOku ʻikai tuku kimautolu ke mau hangē ha ʻaʻalu he nifo ʻonautolu. Ko e hao homau laumālie ki he feituʻulaʻā ni. Taau pē ke mau tuʻu ki ʻolunga ʻo fakamoʻoni atu ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai tule, ʻikai tokoto ia ke mohe. Ka ko e tauhi ʻoku hoʻataaʻina he loto pea mo e laumālie ʻo kinautolu ʻoku ʻunuʻunu ki he ʻOtua ʻi he loto tui pea mo e fakafetaʻi. ʻOku mau lotu ki he ʻAfiona, ʻafio mai ko e uike ko ē, efiafi ko eni, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ke fakaʻilongaʻi pē ʻa e ngaahi maʻuʻanga kelesi ʻo e siasi. Ke mau kau fakataha ai pea mo siʻi ongo fāmili, kau mai e tamaioʻeiki, kau mai e kaunanga ko eni. ʻOku nau ʻunuʻunu mai ke langa hona tēniti feʻiloakiʻanga ʻi he ʻOtua. Pea ko e tēniti ʻoku mau fakaʻamu ki ai, ʻoku lau ki ai ʻa e ʻaposetolo. Langa pē he nima ʻo e ʻOtua. He talamai ʻe toe mauea e ngaahi loto fale kuo langa ʻe Sihova honau tēniti. Te nau hikihiki he moʻui ni, pea nau lau monū ai ʻi he ngaahi tāpuaki ʻo e fonongaʻanga. Tokoni mai ʻa ho Laumālie mo ʻetau fononga mo koe. Tofa homau hala ke ʻatā atu ke mau ʻunuʻunu atu ki ho tāpanekale haohaoa ke talia e koloa ʻo e efiafi ni. Kumi ko ʻemau mataʻikoloa, fai ʻaki ʻemau fononga mei taimi, ke mau aʻusia ʻa ʻitāniti hoʻo ʻAfio. Ke mau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kaveinga ʻo e efiafi ni, ʻe mai kaveinga ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻene hāfiekina mai ʻetau moʻui, ʻo tau tūʻuta lelei mai ki he māhina fakaʻosi ʻo e taʻu. Pea ke hūfia ʻetau ohi fānau ʻoku fai ki hotau fāmili, siasi pea mo e fonua, ke maluʻi ai ʻa Tonga, maluʻi ai ʻa Tonga mo ʻetau fānau. Saame ʻa e fefine huluhulu, Saame 144, veesi 4 pea mo e 5. He ne lōmekina kimoutolu ʻi he ngaahi vai, ne laka e vaitafe ʻi heʻetau moʻui, pea ne laka ʻetau moʻui ʻi he vai fāfē lahi. Fakatapu ki he ʻOtua, ko ʻene ʻImanuela hotau lotolotonga. Fakatapu foki kia Vaifeka mo Houʻeiki, kae ʻumaʻā kolo fakaanga, pehē foki kia Takapu, kae ʻumaʻā e fale kau matāpule. Fakatapu foki ki he faifekau kuo ne tauhi ʻa e tōkanga ngoue ni, kae ʻumaʻā e faifekau ʻo e ongo potungāue ʻi he vahefonua ʻAositelēlia, pehē foki ʻeku fakatapu ki he setuata fakalaumālie. Fakatapu foki ki he ongo kaungāngāue, kau fineʻeiki, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki ʻo e lotu, kau loko pea mo e finemui, kau sia ʻetau fānau ʻi he efiafi ni. ʻE foki e fakatapu makehe, pea mo e ongo tamaioʻeiki ko eni, ko e fāmili foʻou, kuo langa ia ʻi he efiafi ni, pea kuo langa ia ʻi he loto fale ʻo e lotu, pea ʻoku taau pē ke tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi, pea mo e tuku kolōlia ki he ʻaloʻofa ʻo e ʻOtua Māfimafi. Fakamālō pē faingamālie ko eni, ʻomi ʻe he setuata e faingamālie ko eni, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē e tauhi ʻo e tōkanga ngoue ni, ka ʻoku ou lau mo e faingamālie, ʻi afe mai, fai e fatongia ko eni e fānau, pea ʻoku ou lau ko e koloa, pea mo e tāpuaki, ʻa e faingamālie ko eni, ʻo puaki ki he sekelitalia e folau ko eni, koeʻuhi ko e fakafāmili ko eni. Pea, talamai ʻe he sekelitali, te ke ʻalu koe he uike ʻe taha kimuʻa. ʻAlu koe ia ke fakakakato e ngaahi fatongia. Nofo atu pē koe toki tuli mai pē ʻetau fokotuʻu e ngāue he ʻaho 13. Ka ʻoku ou lau ko e tāpuaki faingamālie ko eni, kuo afe mai ʻo tau lotu fakataha, ʻo tau fakafetaʻi ai, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Ko e kaveinga ʻo e efiafi ni ʻoku ou tui ʻoku femaumautaki pē ia, felāveʻi pea mo e faingamālie ko eni, tau kau fakataha ai pea mo e fāmili ko eni, kuo langa ʻi he ʻaho ni. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tokanga ki he Saame ko eni, kamata pē ʻa e tangata fafau Saame, kaveinga ia ʻo e efiafi ni ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e lea pē ia ʻoku maheni mo kitautolu ʻa e fakafetaʻi. Ka ko e lea pē ia ʻoku ongona ʻi he palasi ʻo e tuʻi. Taimi ka fakatūʻuta ha ngāue, pea ʻoku fefakafetaʻiʻaki ʻa e ongo matāpule. ʻA e matāpule ʻoku fai fatongia, pea mo e matāpule ʻoku ne fakatūʻuta ʻa e ngāue, ʻo e ʻai ia ʻoku nau ʻi ai. Pea kuo pau pē ke, ʻoku ʻikai ke maʻu noa pē ha taha ke ʻalu atu ʻo fakatūʻuta e fatongia. ʻI ai pē foki ʻetau maheni pē pea mo e ngaahi hingoa ko ē ʻoku pine, nautolu fakanofo ki he ngaahi hingoa, kinautolu pē ia ʻoku ongona honau leʻo ʻi he palasi ʻo ʻEne ʻAfio, ʻa e lea ʻa e fakafetaʻi. Ka ʻoku ou sio ki he kaveinga ʻo e efiafi ni, talamai fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻoku ou tui ko e faingataʻa ia ʻo e efiafi ni. He ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua ia, fiemaʻu kitautolu ia ke tau fai ʻa e fakatūʻuta ʻetau fakafetaʻi, fiemaʻu ia ke hiki hake ʻete moʻui fakalaumālie, ke ne fenāpasi pea mo e feituʻu ko ē ʻe fai ki ai hoʻo fakatūʻuta ngāue. He ʻikai te ke kei nofo pē koe he tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai. Ka kuo pau ke hiki ʻa e meʻa kotoa pē, moʻui fakalaumālie, pea mo e moʻui ko eni, fiemaʻu ia ke fenāpasi, koeʻuhi ka ke ongoʻi ʻoku tali ʻa e fakafetaʻi ʻoku ke fai ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga ia ʻo e efiafi ni, ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene haofekina ʻetau moʻui. Tau tui ko e lea haofekina, tau maheni pē foki mo e fonua ni ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi lea. Ka koeʻuhi ko e haofekina, ko e tokotaha ʻoku ʻinasi ʻi he tāpuaki pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ne ʻamanaki ki ai. Fononga ko ē ʻoku tau fai he taʻu ko eni, naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki te tau kau he lau, pea lau he kau he efiafi ni. Ka ko e lea ia ʻoku tau ke heʻaki pea mei he efiafi ni, Kuo tau haofekina mai ʻi he ngaahi taʻau, ngaahi faingataʻa, ngaahi peau taʻane ʻo e moʻui naʻe tonu ke tau lōmia. Kae fakafetaʻi ko e ʻOtua tokotaha pē, neongo ko e lau ʻa e punake, ko ia pē naʻe fakatōtōnaua he fononga naʻa tau fai. Ka ko ʻetau tūʻuta mai ki he houa ko eni pea tau ʻinasi he moʻui ʻo e efiafi ni, ʻoku taau pē ke tau fakafetaʻi ai ko ʻetau tūʻuta lelei mai ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. Māhina fakaʻosi eni ʻo e taʻu. Pea ʻoku tau tui ʻoku taau pē ke tau fakaʻilongaʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e fononga lōloa naʻa tau fai. Naʻe ʻikai hongofulu ʻa e fonongaʻanga. Ko e haofekina, koeʻuhi naʻe ʻikai ke matavalea mate fononga naʻa tau fai. Naʻe lahi pē ʻa e ngaahi fili hoko mai ki he ongo fāmili ko eni. Lahi ʻaupito e ngaahi faingataʻa. Ka ko e lea ʻa e feituʻulaʻā ko eni, ko e fakafetaʻi he haofekina kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻo tau tūʻuta mai ki he fakaʻosi ʻo e māhina ko eni. Pea ko e hūfia ia ʻoku tau fai he efiafi ni, koeʻuhi ko e ohi fānau kuo fai ʻe he ngaahi fāmili, he siasi, pea mo e fonua. Kaveinga ia ʻo e māhina ko eni, talamai ke ohi kitautolu, ke tau hoko, ke tau kau ʻi he talitali ʻo e Kilisimasi. Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga ia ʻo e efiafi ni. Ko e lea hui, ko e lea pē ʻoku maheni mo kitautolu. Kapau te tau ohi ha taha ke kau mai ki hotau fāmili, kuo hoko pē tokotaha ia ko ia ko hoto foha pe ko hoto ʻofefine. ʻOku ʻikai ke toe faikehekehe ia ʻi heʻetau ohi ko ē ʻoku fai. Ka ko e kaveinga ʻo e māhina ni ʻoku toʻo ia pea mei he kelesi hono fā ko ē ʻa Sione Uēsilē. Talu ʻetau fononga mai pea mei he fakatomala, ʻetau aʻu mai ki he tui, ʻetau situʻa pea mei he fanauʻi foʻou, pea ko e ʻaho ni tau talitali ʻaki e Pilinisi ʻo e Melino, ʻa e kakai kuo ohi kinautolu ke hoko ko e fāmili tāpuhā ʻo e ʻOtua he fononga naʻe tau fai mai ʻi he moʻui. Ko ia ko e faingamālie ko ē ʻoku taau pē ke tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e haofaki moʻui kuo ne fai, ke tau aʻusia ai hotau ngaahi fāmili, ʻa e siasi, kae pehē foki ki he fonua, koeʻuhi ko e malu moʻui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa Tonga, kae ʻumaʻā ʻa ʻetau fānau pea mo e fononga ʻoku tau fai. Tau tui ko e fāmili ko eni, talu hono fakaʻolunga naua ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAho pē naʻe fakapapauʻi ai ʻa e fāmili ko eni naʻe ʻosi ʻave ia ki he ʻOtua. Neongo pe ko e hā e feituʻulaʻā, ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻa e ngaahi fakaevaha ʻo e fonongaʻanga, ka naʻe ʻosi fakaʻolunga ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e Saame 107. ʻE ʻikai langa ʻe Sihova e fale, Tēpone kae ʻumaʻā Susana, ʻomai ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo tali haʻahaʻa ʻo e moʻui. ʻE ʻikai leʻo ʻe Sihova ia e fale, ʻa tuʻunga pē ʻa e lotu naʻe fai. ʻOku tau tui ko e ʻaho ni, ʻoku tau fakamoʻoni ai ki he lotu naʻa tau fai, fononga kuo fai mai he fāmili ko eni, lahi pē ʻa hono ngaahi faingataʻa. Naʻa tau fononga mai foki he tohi Hakeai, taimi ko ē naʻe foki ai ʻa e fakahē, talamai kuo holo ʻa e temipale pea mo e ʻaho Selusalema. Naʻe fakakaukau e kakai ke tuku kehe ai pē ʻa e temipale ia. Foki kinautolu ʻo langa honau fale pea ngoue ke nau kai. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko ai. Naʻa nau mokosia pē, naʻa nau fiekaia mo honge pē ʻa e fonua. Pea folofola ai ʻa e ʻOtua kia Hakeai ke tala kia Selupēpeli kae ʻumaʻā Siosiua ke na langa ʻa e temipale ʻo Sihova. Hangē ko ē naʻe pāpākū hono langa, he taumaiā ʻe lava ke vāvātatau pea mo e temipale naʻe langa ʻe Solomone, ʻa e fonofono koula, ʻa e fale ko ia naʻe langa. Folofola ʻa Sihova, ko au ʻa e koula, ko au ʻa e siliva. Langa ʻa e temipale ko eni, ʻe laka ia he temipale ko ē naʻe ʻuluaki. Ka ko e temipale ko eni naʻe toki langa, talamai ʻe ʻafio ai ʻa e melino. ʻE ʻoua ʻe taau ke tau fakafetaʻi ʻe fefine, ko e fale ko eni kuo tau langa ʻi he ʻaho ni, langa ia he melino. ʻOku ʻamanaki ke hoko mai ʻa e Pilinisi ia ʻo e melino, ke fāfale ʻi he fale, ʻa ia ʻoku tau langa. ʻE ʻoua ʻe tau fakamoʻoni ai ki he lahi faufaua pehē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻatautolu. Kāinga, ko e fefine, ko e efiafi pē ʻo e lotu pea mo e fakafetaʻi. Kole ki he ʻOtua ke tokoni mai. He ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ʻe he ʻOtua ʻiate ia pē, ʻa ia kuo ne fakakaukau ʻa kitautolu. Ko e Saame ko ē, ko e veesi huluhulu ʻo e fefine, toʻo ia pea mei he 104 ngaahi Saame. Hangē pē naʻe lau, ka ne taʻeʻoua pē kau mai ʻa e ʻEiki. Ke pehē ʻa e lea ʻa e siasi, ke pehē ʻa e lea ʻa e ngaahi fāmili. Ka ne taʻeʻoua pē ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, ʻohofi mai ʻa e fili, pea mo e ngaahi faingataʻa. Kau tui, folofola ʻa e fefine, pehē ne lōmekina kitautolu ki he ngaahi vai. Talamai ne laka e vaitafe ia, ʻa e ngaahi fili pea mo e ngaahi faingataʻa. Kae fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai ha ʻOtua te ne taki tonu kitautolu ki he monūʻia. Kole atu ke tau lotu, ke tali ʻetau lotu ʻi he kaveinga kuo ʻoatu maʻamoutolu. Mo meʻa ke tau hiva 633 ʻo e himi, 30 ʻo e himi. 630. ʻA ke kāinga mo fakafetaʻi, tau fakamālō he mana ne fai. Pētelihema ʻi he kuonga muʻa, ne hoko tangata hotau ʻOtua. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ko e pehē ke tau noa. Fakamālō he ʻofa hotau ʻOtua. ʻE tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia māmani. ʻosi ʻetau hūfia ʻetau ngaahi fānau ʻoku fai ʻi hotau fāmili, siasi mo e fonua, ke maluʻi ʻa Tonga mo ʻetau fānau. Kau mo kitaua ke fakafetaʻi, ʻAlo ʻoku lahi ai. Meʻa ke pue kita tupa, ke mateaki e hau tapuhā. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ko e pehē ke tau noa. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua. He tukulangi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. ke toe fakamatala pē ia ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻofa, ko e ʻofa ko ia ʻoku ne kātoi ʻa e ʻunivēsi ko ē. ʻOfa ko ia naʻe hoko mai ai ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ki he ʻunivēsi ko ē. Pea ko e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona, kuo lōnuku ai ho siasi he efiafi ni. Ke fakaʻilonga ai ko e ʻofa ʻoku taʻemamotu. Ko e ʻofa ʻoku fai pē ke taʻengata. Ko e fakafetaʻiʻanga pē ia ʻo ʻemau moʻui, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko e ʻofa ko ia kuo mau tō mātuʻu mai ai ki he māhina fakaʻosi ʻo e taʻu fakaʻosi. Mau kau fakataha pē ke fakafetaʻi. He ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ko e tala ia ʻa e ʻOtua ʻoku haohaoa. Ko e ʻofa ʻoku foaki tavale. Ko e ʻofa ʻoku foaki pē neongo ʻoku fai ai e fehiʻa mai. ʻOku foaki pē ke fakamahino ʻaki ʻa e kātokātoi ʻe he ʻAfiona ʻa e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ai homau laumālie mo ʻemau meʻa kotoa pē ʻoku maʻu. Mālō muʻa e ʻofa, mālō e tauhi. Koeʻuhi ko e efiafi ni kuo fakaʻilonga mei he niu vākai. Ko e efiafi pē ʻo e fakafetaʻi. Tauhi ʻa e ʻAfiona, ʻikai koā ʻoku mapunopuna ʻi homau loto ʻo e ongo fāmili, kae ʻumaʻā e siasi. Tauhi ʻa e ʻAfiona, kuo mau kātoa mai ai ke kātoanga ʻi he efiafi. ʻOku mau tala ʻa e kuo fai mei taumuʻa. Mau fakafetaʻi. ʻE mau hūfia atu ʻemau fānau. ʻOhi fānau ʻoku fai ʻi he siasi, fāmili mo e fonua. ʻE ke fai ʻemau fakafetaʻi ʻe ʻohi fānau ʻe ʻohi. Kuo lave mai e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻOhi fānau kuo fai mei he ongo fāmili ko ē. Kae fai pē ʻa e tau ʻalo ʻo e loto fale ʻo e lotu. Moʻui ʻa Soni naʻe lalanga e loto fale faifekau. Moʻui ʻa Susana naʻe tau ʻalo e loto fale setuata fakafai. Taʻimālie ai ʻemau moʻui. Mau hapai atu ai ia ki he ʻAfiona ʻe ʻAfio. Ko e lalanga tuʻu ʻena moʻui ʻoku kamata ʻi he ʻaho ni. Naʻe fai pē ʻa hono lalanga he loto fale ʻo e lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Ka ko eni kuo kamata ke fai ʻa e tuitui atu ʻa e ngaahi kafa koeʻuhi ko e kafa ʻo e lotu. Kuo fai muʻa ki heʻena moʻui. Ko e hala fononga ʻoku ʻamanaki ke na fononga ai. Ko e hala fononga ʻe nofo mālie ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻe ʻAfio. Ko e hala fononga ʻoku fonu faingataʻa. Ka mai ko e taʻau ʻo e vai fā ʻoku ne tapi e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai e meʻa ia ke ne matuʻuaki ʻa e faingataʻa ko ia. Mau lea fakataha pē mo e fatu tāna e fiafi ko ia. Ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai ʻe ʻAfio. Mau lotu pē ʻo hapai hake ʻa ʻena moʻui. Ke hala fononga ʻo e kahaʻu ʻe ʻAfio. ʻOua muʻa naʻa mataʻo ho fofonga mei heʻena moʻui. Ko e hala ia ʻoku fonu faingataʻa. Kae tuku muʻa ke fakamaʻu taʻengata ʻena moʻui he ʻaho ni ke na ʻilo. ʻOku tā tuʻo taha pē hala fononga ko eni. ʻOku ʻikai ke tuʻo tō fai. ʻEiki, ʻoku mau lotu hāʻele mai ʻo hāʻele mai. Fakamalumalu ʻa ʻena moʻui. ʻE fakataulama ʻa ʻena fononga. ʻE aʻusia e moʻui taʻengata. ʻApai hake ʻa e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e setuata fakafai. Mo e ongo fāmili fakatouʻosi. ʻEiki Laumālie hāʻele mai. Tataki ʻa e ongo fāmili ko eni, tuku muʻa ke fetui ʻaki e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke fai ʻa e poupou, ko e poupou ia ke langa e lotu lelei. Ko e moʻui ʻa e fāmili foʻou ko eni. ʻEiki, ʻoku mau lotu hapai hake ʻa e mānava kotoa mei taumuʻa. Moʻui kuo fai mai ʻa e fononga he taʻu lahi. ʻE fua ngaahi fatongia ʻa e siasi. ʻEiki, ʻoku mau lotu. Vaʻa taimi ʻoku mau ʻi heni ʻo fakataha ai mo ia, feilaulau ʻa e ʻAfiona. Toka mai ʻa e hōifua maʻana. Fakaivia ia koeʻuhi ko e ngāue ʻa e siasi ko eni. Ko e ʻa e fānau. Ko e ʻaho ni ʻoku mau fakamoʻoni atu. ʻE ʻohi fānau naʻe fai. Ko ʻena fotu melie. ʻA Soni kae ʻumaʻā Susana. He ko e tamaioʻeiki koe. Lotu hapai ange ʻa e fāmili fakatouʻosi. Mānava kotoa kae ʻumaʻā ʻa e tamaioʻeiki mo e koloa folofola ko eni. ʻO foaki fakataha ia pea mo e kāinga kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he efiafi ko eni. Muʻomuʻa ko homau ʻOtua ʻo fai mai siʻa tāpuaki. ʻEiki, ʻoku mau lotu mo kole eni he huafa māʻoniʻoni ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō atu ki he lotu hūfia ʻoku fai atu mei he feituʻulaʻā ni. Meʻa ke tau hiva tupu 541 ʻi ni. 541. Ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua naʻe pau ke haʻu. Ko e ʻAlo toka talangaʻi mei muʻa naʻe pau ke haʻu. Pea naʻe lau ʻa e kau palōfita, ko e ʻEiki te ne fakangataʻaʻia. Ko e talaʻofa. Vaivai ki ai ʻa e ngaahi ʻaho ki nima ʻo ʻenau punou. Lau ʻa e kai naʻa nau fuaʻisia ʻo nau punou. Tauʻatāina leva e pōpula ʻi he siukeli ʻo e fonua. Fononga ʻa e ʻOtua ʻi he maʻu ʻa e tatae ʻa e mamahi kotoa pē. ʻOfa ke ne maluʻi homau loto mo e ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ka ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kitautolu ʻi he efiafi ni ʻo ʻanehē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku fakamolemole pē ʻo meʻa hifo. ʻO tāpuakiʻi e ʻafio ʻa e ʻOtua taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu, tala fakatapu kuo ʻaofaki mei he niu vākai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Kae fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e tangataʻeiki setuata ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Ko e lea talitali fakafofonga mai he tangataʻeiki faifekau. Tau fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e kiʻi fakahohaʻatuʻa e motuʻa ko eni, meʻa fakaofo ia ʻetau hao mai, tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Siasi Toetuʻu ki ʻItāniti, ko e siasi ia ʻo e tamaioʻeiki mo e kaunanga, ʻuhinga ʻoku fai ai e fakatahataha e fāmili he efiafi ko eni. Faifekau ʻi he potungāue ko eni, Tuʻi Tokelau Faʻonuku, ko e setuata, ʻiloa he lotu pau. Faifekau, fakafofonga atu e faifekau. Setuata pea mo e siasi ʻo e Toetuʻu ki ʻItāniti. Tau kau fakataha ai pea mo e ongo fāmili ʻi he efiafi ko eni. Talitali lelei koe. Tau ʻikai ko e foʻou, tau faʻa felongoaki pē ʻi he ʻōlita feilaulau ʻa e ʻOtua. Ka ko e efiafi ko eni, naʻe lotua, naʻe fai mai hono fānaunau, pea fai ai e felōngoaki ʻi he folofola ʻo e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua he efiafi ko eni. Fakamālō atu ʻi he toʻo e fatongia ʻo e efiafi ko eni. ʻIa, ʻoku ngali tangata, he koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Fakafofonga atu e siasi ʻi he ʻofa lahi kiate koe, mo e fatongia ko e tokoni he talēkita ʻo e Potungāue ʻEvangeliō, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga mo e Konifelenisi, ʻi he lava hono tauhi ʻetau fatongia mo e fatongia, ʻe lava mai koeʻuhi ko e teu ʻo e faʻu fāmili foʻou ko eni. Pehē ʻe fakafofonga atu e fakamālō, pea mo e lea talitali lelei, koeʻuhi ko e lava, ko e ʻaho ni foki ko e ʻaho lotu, ʻaho ngofua pē ia ʻo e siasi toetuʻu ki lalo. ʻO fakakakato ia, ka ko eni kuo tau lava lelei, ka fakamālō ki he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e polokalama fika ʻuluaki eni. Kuo hoko mai kiate au, ʻoku ʻi ai pea mo e polokalama ʻoku fika ua. Pea ko e polokalama fakaʻosi ia. Ka ʻoku teʻeki ke fakahoko atu, kole mai e tangataʻeiki sētuata mo fakamolemole, he koeʻuhi ko e ʻapi ko eni ʻoku mau fakakaungātāmaki ai. Ka ko e ʻapi pē faifekau ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ē. Ko ʻene kole mai mou ʻiloʻi pē, mou meaʻi pē ko e longoaʻa ʻoku ʻikai ke fiemaʻu. Ko e tafaʻaki ko ena ko ē ki hē, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toe fakanofo ai ʻetau fānau pea mo tautolu. Kātoa pē tafaʻaki ko eni ki he holo. Ko ia ko e kole fakamātoato kia moutolu, fakamolemole ala, ʻe fakakau atu ai ki ai, ka ʻikai, mou ʻosi hanga pē ʻo meaʻi. Tokoni mai, kau tokoni atu. Ko ia ko e fakanaua ia ʻo e fokotuʻutuʻu, koeʻuhi ke mou kātoa mai pē ki hē, ke tau fakaʻosi ai ʻa e polokalama fika ua. Kole mai ko e taimi ʻe holo, ko e 10. Ke tau pau pē, ke tau tuli tau pau ki ai, kuo ʻosi palōmesi ange ke fai pē kau, ko ʻetau polokalama, te tau ngāue fakataha pē ki ai, pea tau loto lelei kātoa pē ki ai, 10, hafe pē 10, tau tuku, ka maʻopoʻopo ʻe mautolu e holo, ka mou meʻa atu ʻo mālōlō, pau pē ke tala atu e kiʻi fatongia ko ē. Hono fakaʻosi, fakaafeʻi atu kimoutolu he tamaioʻeiki ko eni mo e kaunanga ko eni ki he holo. ʻOua te ke toe ʻalu ki homou ʻapi, koeʻuhi ko e vave pē ko ʻetau tuku ia. Ka ko hono fakakātoa, mou meʻa mai ke feʻiloaki pea mo e faifekau, mo e ongo tamai ko eni, ʻosi ko ia pea tau lava leva ki he holo. Levaleva e malanga kotoa tau atu. Sio ki hē, ē?